Hægur. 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 Reykur. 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 Frænka. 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 Benda. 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 Rannsók. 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 Vörður. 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 Hestur. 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 Frændi. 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 Ferðast. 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 Yfir. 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 Hægur. Hægur. Reykur. Reykur. Frænka. Frænka. Benda. Benda. Rannsók. Rannsók. Vörður. Vörður. Hestur. Hestur. Frændi. Frændi. Ferðast. Ferðast. Yfir. Yfir. Faðir. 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 Lágt. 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 Kennari. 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 Stutt. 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 Stutt.
Fylla. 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 Þyrstur. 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 Skæri. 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 Verksmiði. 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 Yfirmaður. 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 Snúa. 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 Faðir. Faðir. Látt. Látt. Kennari. Kennari. Stutt. Stutt. Fylla. Fylla. Þyrstur. Þyrstur. Skæri. Skæri. Verksmiði. Verksmiði. Yfirmaður. Yfirmaður. Snúa. Snúa. Brú. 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 Minni. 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 Geitur. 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 Hringur. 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 Garður. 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 Era. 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 Olboa. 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 E. E. E.
í badminton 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 öga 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 bro bro minni minni geitur geitur hringur hringur garður garður era era olboa olboa í í badminton badminton öga öga íþrótt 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 þörf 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 ljótt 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 neðst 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 flugdreka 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 líkami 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 keyra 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 flytja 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 reiðhjól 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 litur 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 íþrótt íþrótt þörf þörf ljótt ljótt
Nest. Nest. Flutrika. Flutrika. Líkami. Líkami. Kæra. Kæra. Flytja. Flytja. Reiðhjól. Reiðhjól. Litur. Litur. Pólu. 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 Segja. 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 Eftir. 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 Póstur. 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 Lifa. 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 Gelta. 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 Stór. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Ömmu. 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 Örn. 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 Pólu. Pólu. Segja. Segja. Eftir. Eftir. Póstur. Póstur. Lifa. Lifa. Gelta. Gelta. Stór. Stór. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Ömmu. Ömmu. Örn. Örn. Veiði.
Veiði. Veiði. Veiði. Nautakjöt. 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 Dýragarðinum. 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 Skjaldbaka. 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 Klíantur. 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 Hugsa. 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 Jakka. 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 Hratt. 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 Minnisbók. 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 Veiði. Veiði. Nautakjöt. Nautakjöt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Glíantur. Glíantur. Hugsa. Hugsa. Jakka. Jakka. Hratt. Hratt. Minnisbók. Minnisbók. Björn. Björn. Hreint. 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 Ungfrú. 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 Sykur. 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 Áhyggjur. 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 Áhyggjur.
Sokkar. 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 Kvöldmatur. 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 Armur. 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 Svín. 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 Snákur. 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 Kenna. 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 Hreint. Hreint. Ungfrú. Ungfrú. Sykur. Sykur. Áhyggjur. Áhyggjur. Sokkar. Sokkar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Armur. Armur. Svín. Svín. Snákur. Snákur. Kenna. Kenna. Vinnur. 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 Falla. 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 Fíl. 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 Selja. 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 Matur. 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 Fótur. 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 Taska. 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 Fangelsi. Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Skilaboð. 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 Hrópa. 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 Vinnur. Vinnur. Falla. Falla. Fíl. Fíl. Selja. Selja. Matur. Matur. Fótur. Fótur. Taska. Taska. Fangelsi. Fangelsi. Skilaboð. Skilaboð. Hrópa. Hrópa. Lítill. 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 Draga. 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 Nomme. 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 Mjög. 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 Brút. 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 Hæð. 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 Draumur. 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 Pils. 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 Stóraðir. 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 Fiðrildi. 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 Lítill. Lítill. Draga. Draga. Nomme. Nomme.
Mjög. Mjög. Brútt. Brútt. Hæð. Hæð. Draumur. Draumur. Pils. Pils. Stóraðir. Stóraðir. Fiðrildi. Fiðrildi. Ert. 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 Dýr. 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 Kvenkyns. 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 Segðu. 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 Leika. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Velja. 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 Afsökun. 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 Samloka. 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 Dóttir. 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 Ert. Ert. Dýr. Dýr. Kvenkyns. Kvenkyns. Segðu. Segðu. Leika. Leika. Fara framhjá. Fara framhjá. Velja. Velja. Afsökun. Afsökun. Samloka. Samloka. Dóttir. Dóttir. Auðvelt.
Auðvelt. Auðvelt. Auðvelt. Elskan. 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 Umferð. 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 Halda. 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 Brauð. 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 Hattur. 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 Sulta. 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 Gefa. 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 Einsog. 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 Hádegismatur. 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 Auðvelt. Auðvelt. Elskan. Elskan. Umferð. Umferð. Halda. Halda. Brauð. Brauð. Hattur. Hattur. Sulta. Sulta. Gefa. Gefa. Einsog. Einsog. Hádegismatur. Hádegismatur. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Ganga. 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 Læra. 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 Íkring. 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 Íkring.
Hreinsa. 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 Svangur. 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 Spyrja. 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 Takk. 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 Vatn. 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 Dalur. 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 Líta út. Líta út. Ganga. Ganga. Læra. Læra. Íkring. Íkring. Hreinsa. Hreinsa. Svangur. Svangur. Spyrja. Spyrja. Takk. Takk. Vatn. Vatn. Dalur. Dalur. Leyndarmál. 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 Von. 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 Gott. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Fara. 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 Lexia. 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 Fingur. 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 Buxur. Buxur. Buxur.
Buxur. Skirtu. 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 Syngja. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Von. Von. Gott. Gott. Reiðufé. Reiðufé. Fara. Fara. Lexía. Lexía. Fingur. Fingur. Buxur. Buxur. Skirtu. Skirtu. Syngja. Syngja. Bjóða. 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 Lesa. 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 Skref. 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 Glóm. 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 Blöytur. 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 Tala. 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 Skrifborð. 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 Gleði. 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 Kanína. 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 Kaldur. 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 Bjóða. Bjóða. Lesa. Lesa. Skref. Skref.
Glóm. Glóm. Blautur. Blautur. Tala. Tala. Skrifborð. Skrifborð. Gleði. Gleði. Kanína. Kanína. Kaldur. Kaldur. Með. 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 Fótbolta. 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 Fá. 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 Heimsækja. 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 Fluga. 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 Sprengju. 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 Kaupa. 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 Starf. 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 Binda. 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 Skófur. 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 Með. Með. Fótbolta. Fótbolta. Fá. Fá. Heimsækja. Heimsækja. Fluga. Fluga. Sprengju. Sprengju. Kaupa. Kaupa. Starf. Starf. Binda. Binda. Skófur. Skófur. Hava.
Hava. Hava. Hava. Lim. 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 Fátækur. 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 Föst. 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 Ungur. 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 Bæði. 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 Elda. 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 Óhreint. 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 Tannlæknir. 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 Húð. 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 Hafa. Hafa. Lím. Lím. Fátækur. Fátækur. Föst. Föst. Ungur. Ungur. Bæði. Bæði. Elda. Elda. Óhreint. Óhreint. Tannlæknir. Tannlæknir. Húð. Húð. Hjálp. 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 Baka. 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 Para. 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 Foreldrar. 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 Foreldrar.
Levante. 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 Nef. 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 Klára. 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 Krít. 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 Kennslustofunni. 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 Svartur. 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 Hjálp. Hjálp. Baka. Baka. Bara. Bara. Foreldrar. Foreldrar. Lifandi. Lifandi. Nef. Nef. Klára. Klára. Krít. Krít. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Svartur. Svartur. Þans. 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 Taka. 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 Hundur. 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 Skera. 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 Skíað. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fullur. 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 Stórt. Stórt. Stórt.
Stort. Fein. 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 Skrifa. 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 Thans. Thans. Taka. Taka. Hundur. Hundur. Skera. Skera. Skýjað. Skýjað. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fullur. Fullur. Stort. Stort. Fein. Fein. Skrifa. Skrifa. Máltíð. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Reyna. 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 Hönd. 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 Refur. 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 Munni. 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 Gamall. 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 Strokleður. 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 Þumalfingur. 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 Sjóða. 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 Máltíð. Máltíð. Aftur á bak. Aftur á bak. Reyna. Reyna.
Hönd. Hönd. Refur. Refur. Munni. Munni. Gamall. Gamall. Strokleður. Strokleður. Þumalfingur. Þumalfingur. Sjóða. Sjóða. Niður. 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 Grípa. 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 Atkvæði. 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 Hoppa. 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 Út. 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 Nú. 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 Sætur. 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 Kjúklingur. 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 Dýrst. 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 Fljótur. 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 Niður. Niður. Grípa. Grípa. Atkvæði. Atkvæði. Hoppa. Hoppa. Út. Út. Nú. Nú. Sætur. Sætur. Kjúklingur. Kjúklingur. Dýrst. Dýrst. Fljótur. Fljótur. Vaxa.
Vaxa. Vaxa. Vaxa. Áður. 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 Sitja. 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 Ita. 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 Blóð. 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 Fjarverandi. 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 Andlit. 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 Aftur. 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 Læknir. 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 Svarað. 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 Vaxa. Vaxa. Áður. Áður. Sitja. Sitja. Íta. Íta. Blóð. Blóð. Fjarverandi. Fjarverandi. Andlit. Andlit. Aftur. Aftur. Læknir. Læknir. Svarað. Svarað. Njóta. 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 Skilja. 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 Ótti. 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 Eldhús. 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 Eldhús.
Stól. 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 Telja. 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 Höfðingja. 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 Hníf. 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 Teningar. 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 Möir. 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 Njóta. Njóta. Skilja. Skilja. Ótti. Ótti. Eldhús. Eldhús. Stól. Stól. Telja. Telja. Höfðingja. Höfðingja. Hníf. Hníf. Teningar. Teningar. Möir. Möir. Sterkur. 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 Bitur. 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 Lof. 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 Ljúga. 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 Köttur. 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 Grár. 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 Föt. Föt. Föt.
Föt. Dittnar. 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 Hrísgrjón. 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 Sterkur. Sterkur. Bitur. Bitur. Lof. Lof. Ljúa. Ljúa. Köttur. Köttur. Grár. Grár. Föt. Föt. Dittnar. Dittnar. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Pennaveski. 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 Tvo. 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 Langt. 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 Gera. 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 Skál. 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 Finna. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Mark. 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 Sapna. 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 Rétt. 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 Pennaveski. Pennaveski. Þvo. Þvo. Langt. Langt.
Gera. Gera. Skál. Skál. Finna. Finna. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mark. Mark. Safna. Safna. Rétt. Rétt. Grænmeti. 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 Læsa. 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 Skáldsaga. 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 Ein. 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 Synda. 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 Sonur. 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 Porca. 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 Slant. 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 Mus. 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 Hætt. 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 Grænmeti. Grænmeti. Læsa. Læsa. Skáldsaga. Skáldsaga. Ein. Ein. Synda. Synda. Sonur. Sonur. Borga. Borga. Slæmt. Slæmt. Mús. Mús. Hætt. Hætt. Reiður.
Reyður. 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 Teikna. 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 Standa. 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 Froskur. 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 Setja. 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 Stolt. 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 Dapur. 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 Brjósti. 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 Athuga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Reiður. Reiður. Teikna. Teikna. Standa. Standa. Froskur. Froskur. Setja. Setja. Stolt. Stolt. Dapur. Dapur. Brjósti. Brjósti. Athuga. Athuga. Á bak við. Á bak við. Bros. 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 Stöðva. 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 Mjólk. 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 Turn. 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 Turn.
Hugrakkur. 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 Plak. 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 Kast. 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 Tilstaðar. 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 Hata. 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 Brjóta. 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 Bros. Bros. Stöðva. Stöðva. Mjólk. Mjólk. Turn. Turn. Hugrakkur. Hugrakkur. Plak. Plak. Kast. Kast. Tilstaðar. Tilstaðar. Hata. Hata. Brjóta. Brjóta. Fjólublátt. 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 Tönn. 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 Morgunmat. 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 Pepar. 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 Vilt. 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 Etja. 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 Hlaupa. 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 Manna. Manna. Manna.
manna borða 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 strand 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 fjólublátt fjólublátt tönn tönn morgunmat morgunmat pepar pepar vilt vilt etja etja hlaupa hlaupa manna manna borða borða strönd strönd öxl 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 Bein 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 Hringja Hringja Hringja. Hringja. Nemandi. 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 Erfitt. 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 Steikja. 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 Ódýr. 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 Drykkur. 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 Blása. Blása. Blása blása fiskur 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 öxl öxl Bein. Bein. Hringja. Hringja.
Πνεύματι. Πνεύματι. Έρβετ. Έρβετ. Στέκια. Στέκια. Ότυρ. Ότυρ. Drykkur. Drykkur. Blása. Blása. Fiskur. Fiskur. Örlög. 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 Maga. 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 Hlusta. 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 Lögreglumaður. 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 Sigur. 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 Tvöl. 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 Blæs. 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 Viltur. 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 Þykkt. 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 Örlög. Örlög. Maga. Maga. Hlusta. Hlusta. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Sigur. Sigur. Tvöl. Tvöl. Blæs. Blæs. Viltur. Viltur. Þykkt. Þykkt. Bursta.
Busta. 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 Gult. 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 Þunnt. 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 Deyja. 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 Leon. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Nota. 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 Tau. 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 Ást. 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 Epli. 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 Busta. Busta. Gult. Gult. Þunnt. Þunnt. Deyja. Deyja. Ljón. Ljón. Skipta um. Skipta um. Nota. Nota. Tá. Tá. Ást. Ást. Epli. Epli. Klæðast. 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 Mint. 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 Fjölskylda. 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 Próf. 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 Próf.
Fiskur. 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 Sína. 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 Hár. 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 Gafal. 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 Bók. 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 Perra. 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 Klæðast. Klæðast. Mynd. Mynd. Fjölskylda. Fjölskylda. Próf. Próf. Fiskur. Fiskur. Sína. Sína. Hár. Hár. Gafal. Gafal. Bók. Bók. Bera. Bera. Pito. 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 Mikið. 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 Grætt. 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 Sofa. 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 Stjóri. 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 Blár. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Lána. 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 Stemma. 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 Bíddu. Bíddu. Mikið. Mikið. Grænn. Grænn. Sofa. Sofa. Stjóri. Stjóri. Blár. Blár. Horfa á. Horfa á. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Lána. Lána. Stemma. Stemma. Senda. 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 Veður. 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 Gráta. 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 Trepa. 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 Súr. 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 Íþróttir. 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 Áætlun. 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 Rakvél. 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 Hvíld. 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 Giftast. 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 Senda. Senda. Veður. Veður. Gráta. Gráta.
Trepa. Trepa. Súr. Súr. Íþróttir. Íþróttir. Áætlun. Áætlun. Rakvél. Rakvél. Hvíld. Hvíld. Giftast. Giftast. Kýr. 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 Stigi. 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 Fylgja. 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 Kartöflu. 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 Par. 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 Via. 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 Þurft. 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 Sjá. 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 Saman. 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 Veit. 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 Kýr. Kýr. Stigi. Stigi. Fylgja. Fylgja. Kartöflu. Kartöflu. Par. Par. Vé. Vé. Þurft. Þurft. Sjá. Sjá. Saman. Saman. Veit. Veit. Illa.
Illa. Illa. Illa. Stígvél. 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 Falleg. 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 Au. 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 Höfrungur. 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 Veikur. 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 Vöðva. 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 Háls. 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 Hlátur. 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 Breyting. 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 Illa. Illa. Stígvél. Stígvél. Falleg. Falleg. Á. Á. Höfrungur. Höfrungur. Veikur. Veikur. Vöðva. Vöðva. Háls. Háls. Hlátur. Hlátur. Breyting. Breyting. Brjálaður. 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 Svínakjöt. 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 Frábært. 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 Önd. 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 Önd.
Móðir. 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 Klukka. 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 Koma. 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 Skór. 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 Mynd. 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 Mála. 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 Brjálaður. Brjálaður. Svínakjöt. Svínakjöt. Frábært. Frábært. Önd. Önd. Móðir. Móðir. Klukka. Klukka. Koma. Koma. Skór. Skór. Mynd. Mynd. Mála. Mála.